Fengsi poyan, fengsi poyan nini gedena uklog ni jagawo nungu kaini side kaini poyan. Jagawo nung kisa fanko ke normal ni silai kisa fanko ke sinani nangnai. Poyan bahainu nini bokro samani abtirono kom khlayo. Abani silai pano nangkukmani tei kaisa kokngkha abani mokol par komijagno mokol par bari rifinani aro sahajyo khayo. Tei kaisa angkha shakti abani bwsago low energy phankri wngwi thangmani abti hajo swngjotono feel khlayo. Nung wansugui mano ani energy to thik thang tongo haifano nung kokno sawi mankha hangke. Nini energy no nung tabo je tongmani abani silaipan taibo kwbang nung baridi mannai. Ike nung nini salna pura free ekdom happy bai katena musungke poyan nini bagui no. School hai kebo college jes jaga pa thangna swkang nung poyan no use khai naidi. Nung poyan ni result no feel khlai mannai. Above eyebrow poyan tamo hunke nung porijana taisa muitu khainja problem wngphi. Soron shakti barinan bagui ang norno kwbangma videos rok phunuka haifano oroni bisingo Acupressure jotto se klai lama. Abo bai nungni ni soron shakti no bariri mano tamo hunke kono meditation khayawi no. Porijana taisa muitu khainani muitu narnani pogo hungke dolrog poyan ni bagui no. Poyan ni bumung wngkha above eyebrow poyan tamo hunke poyan nini mokol bori aroni sakao ongo. Muitu manya ngui tongkhe ekni ni bisingo sino yakaro khlaidi. Haike pogma rokno muitu khainani naifidi. Haike nung daityo no jesna phano muitu khaimanmani nuknai. Omo tamni bagi hingke abani ni brain no shanti khai riwo tei nung abani bagi kuno phano khainani nanggala. Tamo hingke nung sudu arjagoi sino yakaro simi khainani tei abani pore khe nung nainai jesna phano muitu khai mannai. Acupressure bai nini brain ni stress bodolajagui no thango. Tei jefro nini brain no stress kwbang nai afro gamma waves siming wnggo. Tei aboni silai tei kisa shanti wngkhankhe aro hingke beta waves wnggo. Tei nini brain normal stress wngwi paio hingke afro alpha waves wnggo. Tei dimag shanti wngphru hingke delta waves wnggo. Tei nung jefro thua afro delta waves wnggo. Dolrog oroni bising jotto se relaxing kha alpha waves. Nini brain ek stress ni tei kaisa stress thangnani chengo. Tei nung nini brain no alpha waves siming tonai rwkhangke nini brain belai tei nini brain ni power belai khe barinai. Acupressure poyan exactly obono khlaio. Poyans obono karibo nini negativity mind wansukmani thought abti rokno bo nori rwo. Ani poyan nini hamya wansukmung bo nori rwo. Tei nung jaga jesapano samung khlaidi jaga mungsa hamya nung wansukmung phaikla. Tei nung samung no belai khe kaham khe khlai mannai. Acupressure ni poyan rok bebak 1 minute ni bisingo sino yakaro khlaijaknai mama. Haike dolrog nora ano video no paithago jora nai tongmani bagui belai khe hambai. Tei nung ano channel no tabo bo subscribe khaiko hingke please subscribe khaidi. Tamo hunke haina ang norno teibo video kotor swnamwi phunuknai haike hambai jotto dolrog.